Rawodnika. Cokolwiek by się nie działo, wiedzcie, że nic nie dzieje się przypadkiem. Witajcie, kochani. Wydaje się, że świat stacza się w otchłań. Ale cokolwiek by się nie działo, pamiętajcie o tym, że jeśli nie możemy wpłynąć na jakieś wydarzenie. To nie musimy inwestować w to swojej energii, zwłaszcza energii strachu, która niszczy nas od środka i karmi ciemną stronę, podczas gdy my zostajemy pozbawieni energii i niezdolni do jakiegokolwiek tworzenia czyli tego, po co tu przyszliśmy. Jeśli ktoś ze strachu wpada w panikę, to zaakceptujcie to wszystko jako należne, bo nic nie dzieje się przez przypadek. W obecnym czasie następuje kolejna fala oczyszczenia. Wiele dusz opuściło już naszą planetę, ponieważ ich światopogląd nie pasował wibracyjnie, ale to nie oznacza, że oni zniknęli, to po prostu energetyczne przejście. Zapamiętajcie to, co słyszeliście z wielu źródeł, według których wszystko się dzieje zgodnie z planem twórczy. Bez względu na to, czy sprzeciwimy się temu planowi, czy nie, plan jest realizowany. Siły ciemności przestrzegają prawa wolnej woli i nigdy się do nas nie zbliżą, jeśli nie karmimy ich negatywnymi emocjami. Bardzo ważne. Siły ciemności przestrzegają prawa wolnej woli i nigdy się do nas nie zbliżą, jeśli nie karmimy ich negatywnymi emocjami. Wszystko na świecie pochodzi od jednego stwórcy i wszystko ma prawo na istnienie. To wielka gra, w której wszyscy uczestniczymy. Dlatego cokolwiek by się nie wydarzyło, pamiętajcie o zachowaniu stanu wewnętrznego spokoju i akceptacji. Wszyscy uczestniczymy w jednym wielkim spektaklu, a naszym celem jest bycie radosnymi twórcami. I tylko ze stanu wewnętrznego spokoju i szczęścia można stwarzać swoją własną rzeczywistość. Bardzo ważne jest, aby wiedzieć, że poddając się lękom stwarzamy rzeczywistość strachu. My wszyscy tutaj mamy wpływ na naszą linię czasu. Siły światła są tu z nami i nie pozwolą na globalny konflikt nuklearny lub klęskę żywiołową. Z szacunku do wyboru każdej duszy one nie ingerują w ich ścieżkę ewolucyjną i ich wolną wolę. Błogosławień z wam wszystkim, słoneczka dużo w sercu i nad głową.